Inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Tamang oras, 1 minuto makalihis sa alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na pagkauto mga tugang, ini na po ang kataripunan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaldaw. Aldaw ni na Biyernes, petsa 14 na po kan Agosto, 2026. Sa headlines, kan mga darakulang bareta sa lado lokal, natipo na sales sa 30 o 40 mga exhibitors sa Bicol Coconut Fair o minabot sa sobra sa 4 milyon pesos. Albay Provincial Health Office nagkondusir ng dengue information caravan sa Daraga, Albay. 5,000 pesos na hali kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail mararecibik ka nano entrepreneurs na nag-atindir sa Seal Begin program sa Lunes. Sa lado nasyonal, LPA sa luwas kan par halangkaw ang tsansa na maging bagyo sa laog ng 24 oras. DFA nangapudan sa China na siguroon ang kamugtakan kan sanggatos na Pilipinong inaresto. 12 pesos kada litro na fuel subsidy para sa PUJ as in UV Express masikad na sa Agosto 15. Sa ibang nasyon, na Ukraine nagtangro nin tigil putukan para sa mga sibilyan na target sa Black Sea. Sa lado ng Karawatu Sports, NBA star Anthony Edwards nag-abot na sa Manila para sa fun events. Sa mga detalyes kan mga bareta, at ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Sobra sa 4 million pesos ang sales na natipon ka na sa 40 mga exhibitors na nagpartisipar sa ginibong Bicol Coconut Fair Festival sa Alabang, Muntinlupa City kanakaaging simana. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol na nagpupuon pa sa nga negosyo sa ang mga nagpupuon pa sa ng negosyo sa manibang parte kan reyon ang dinaranyan o nindaduman sa primerong pagkakataon dahil sa nakaaging tulong taon sa Legazpi City pigigibuan na sabing aktibidad. Sigun kay Director Nabol, magayon ang naging resulta kan nasabing aktibidad, partikular na sa actual as in potential sales kan mga nagpartisipar sa nasabing event. Mientras na ang mga na-order o ang mga order may deliver naman kan mga producers sa mga masunod na aldawa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Tanganing mapakusog ang community-based measures laban sa dengue as in iba pang vector-borne diseases. Nagkondusira ng Albay Provincial Health Office o Albay PHO ng Dengue Information Caravan on Prevention and Control sa lokal na gobyerno kan Daraga, Kasuudma. Mauwat kan aktibidad na mapahiwas ang karaman kan mga residente as in health workers manangod sa dengue prevention, partikular na sa improvensya kan o importansya kan pagtangkas kan mga lugar na po pwedeng isuran kan mga lamok asin magpagmantinir nin malinig na kapalibotan sa mga residensya, trabaho asin sa komunidad. Bigin kanyarman kan Albay PHO ang padagos na pagtatabangan kan lokal na gobyerno, mga health workers, pamilya asin nga komunidad tanganing maibitaran ang pagdakol nin lamok asin mapababa man ang peligro nin paglakop nin dengue sa probinsya.
Bilang pagmidbid sa mga saradit na nagnenegosyo digdi sa Legazpi City na mapauswag man ang sa idang kabuhayan, matao sa Legazpi City Mayor Hisham Ismail nintig si 5,000 pesos salis sa iyang bulsa sa nasa 12 nga nano-entrepreneurs na nagpartisipar sa Seal Begin program. Pigigibo o Pigibo ang Small Enterprise Acceleration Lab Business Education Growth Initiative for Non-Entrepreneurs o Seal Begin kan Department of Trade and Industry Bicol, kaibanan BPI Foundation tanganing matabangan ang mga nano-entrepreneurs na mapauswag ang silang negosyo sa paagiman ning dagdag na karaman asin kasanayan. Bigimbitaran kan alkalde ang 12 partisipantes na magpasiring sa iyang opisina sa Lunes, Agosto 17 tanganing personal na maresibi ang sa indang pinansyal na asistensya. Hinagad kan nagkapirang ATV operators sa Albay na maibalik na ang sindang operasyon matapos maibaba naman kan FIVOX sa Alert Level 2 ang estado kan Bulkan Mayon. Sigun kay Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office Head Engineer Melody Azur, day dapat mabiglaan pag-aprobar sa kahagadan kung kaya kaipuhan muna nin inspeksyon kang CDRMO asin kan iba pang concerned agencies. Gigiwan ang inspeksyon kan ahensya sa Agosto 18 para aramon kung ligtas na asin pwede nang tugutan ang operasyon kan mga ATV. Planong magtindog kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay nin bagong public market sa barangay Anislag. Iniyan pinahayag ni Mayor Vic Perete sa pagsasabing ang barangay Anislag saro sa may pinakadakulang barangay kan munisipyo asin iyuman ana nagiging sentro na nin komersyo sa Southern Barangay. Sinabi ni Mayor Perete na dakulang tabang ana hihiling na pagkakaigwa nin merkado publiko sa nasabing barangay. Ikinaugmaman ini kan mga residentes asin kan opisyal kan barangay sa pangyayat ni JR Madredeo kung sa insigun si iya talagang dakol na nakakaabot sa iyang barangay para magsaod gikan sa mga kataraning na barangay sa southern area asin maging ang mga taga-Pilar, Sorsogon. Kung marealisar ang planong public market sa barangay Anislag bago sa na komersyon bako sa na komersyon ang marambong kung idakulang oportunidad na magkaigwan ng trabaho ang mga residentes. Suportado kan sanggunian panglungsod kan tabako ang pagbawal sa promosyon nin sugal sa publiko. Sa iyang payag, sinabi ni City Councilor Oden Bilanghel Berses na ang lantada na advertisement nin mga sugal, iyon posibleng makainganyan sa mga jóvenes na magsugal imbis na mag-inguwa sa pag-eskwela. Sigun sa opisyal, day dapat na itanom sa isip kan publiko na ang pagsugal iyon madaling paagi para umasenso. Sinabi man ni Konsihala Berses o Bilanghel Berses na ang pag-angat kan buhay dapat pagpagalan asin day dapat iasa sa sugal. Dagdi daylan digdi sa iyang isinulong ang resolusyon na nagtataon ni na suporta sa Senate Bill 2247 ni Senador Chis Escudero o ang Proposed Gambling Advertising Prohibition Act. Sa iba pang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal, mas mapapahiwas na ang serbisyong pansalud sa mga residente kan Cagraray Island sa munisipyo kan Bacacay Albay sa pagikan pagkondusir kan na pagkonstruhir kan Cagraray District Level 1 Hospital kung saan pupunan ang groundbreaking ceremony kay Ningunyan Aldao alas 9 nin pagkaaga. Sigun kay Bacacay Mayor Nuki Bumbales, magiging full-blown hospital ini na magkakaigwanin mga kinakaipuan na pasilidad. Kaibahan na ang laboratorio asin iba pang serbisyong medikal para sa mga residentes lalo na sa mga barangay na nasa kaislahan kan banwaan. Pinasalamatan man kan alkalde ang mga personang nasa likod kan proyekto na maawot na magkapaghatod nin mas matanos, mas makusog asin mas abot kayang serbisyong pangsalud sa mga albayano. Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa lado lokal, 8 importanteng resolusyon ang ipinasara sa ginibong pagtaripon kan Protected Area Management Board o PAMB kan Bulusan Volcano Natural Park o BVNP para sa third quarter meeting kaini sa Barcelona, Sorsogon kan nakalihis na aldaw. Sigon sa DNR Bicol, katuyuhan kan resolusyon na mapakusog ang pagmanihar, conservation efforts asin proteksyon sa rekursos natural
kan on recursos naturales kan parke. Tinukarman sa pagtiripon ana Bulusan Volcano, Wildlife Protection, Biodiversity Assessment, Visitor Management asin ang nominasyon kan Bulusan Volcano Natural Park bilang ASEAN Heritage Park. Ipiglansar kan Department of Information and Communication Technology o DICT Bicol, Masbate, ang 3-day training on basic 3D design using SketchUp sa Masbate Central Technical Institute para mapagtibay ang teknikal na kakayahan kan mga estudyante as an aspiring digital designers sa probinsya. Sigun sa DICT Bicol, katayuan kan inisyatibo na matawan ang mga partisipantes nin pundasyonal na kaaraman as in practical na kakayahan sa 3D design na magagamit sa lado kan architecture, engineering as in iba pang creative industries. Piglinaw kan ahensya na sa pagikan hands-on exercises as in guided demonstration na maukudan kan mga estudyante ang SketchUp interface, navigation tools, drawing as in editing function as in anbasihan na konsepto sa pagibo nin digital 3D models. Asin yan po ang kabilugan, ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa Sinibapa, makali sa nagkaparang pagirumdom. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin
asin services orientation for barangay officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair. Happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials. Now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. #bold beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. DZGB News Minded. Sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, halangkawan posibilidad na maging tropical depression ang pigbabantayan na low pressure area o LPA sa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR sigun sa pag-asa. Nasirip ini sa distansyang 1,950 kilometro sa sirangan na o extremas northern Luzon. Mientras na mapadagos na nakaapekto sa Luzon as in western parte kan Visayas ang southeast monsoon o habagat. Bigalauman ang paminsan-minsan na pag-uran sa Zambales, sa Bataan, as in occidental Mindoro kung sino posible and flash flood as in landslide sa katamtaman sa gudmakusog na pag-uran. Mga ka-experience man in mapanganuro na kalangitan na may warak-warak na pag-uran as in thunderstorm ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabar Zone, kasabay pa ang Mimaropa, Central Luzon, Camarines Norte, Aklan, Antique, asin Capiz. Mientras sa natadang parte kan Luzon, lauman ang isolated rain showers o thunderstorm, asin localized thunderstorm na magdadara nin mga pag-uuran.
Inanunsyo kan Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mapuunaan 12 pesos kada litro na fuel subsidy para sa mga drivers and operator ng mga public utility jeepney o PUV o PUJ as in UV Express sa aga Agosto 15. Sigun sa LTFRB, pwedeng makatipid din sagod sa 1,800 pesos kada simana ang mga kwalipikadong beneficiaryo sa ilaramkan mas salangkaw na fuel subsidy. Sinabi ni Executive Secretary Ralph Recto na itinaas ang fuel subsidy dahil sa epekto ka nagpapadagos na krisis sa petrolyo kana o sa Medyo Oriente. Siniguro man kan Department of Social Wealth and Development na ipagpapadagos ang magpapautob kan uplift program o ang Unified Package for Livelihood Industry and Food Transport para matabangan ang mga Pilipinong apektado kan tensyon sa Middle East. Nangapudan ang Department of Foreign Affairs o DFA sa China na siguruhon ang interes sa sindiretso kan sobra sa sanggatos na Pilipinong inarestar dahil sa aligadong iligal na pagtrabaho o pag-istar sa nasyon. Kinonfirmar kan DFA ang mahiwasan na pag-arestar matapos sabihin kan Chinese Foreign Ministry na nagkukondukta sinda nin aksyon kontra sa sobra sa sanggatos na Pilipinong pigtutubudan na iligal na nagtatrabaho sa China. Sinabi ka na DFA na pigmimidbid kan Pilipinas ang diretso kan China na ipautob ang sa diri kaining immigration laws alagad pigsusunod o basta pigsusunod ang tamang proseso. Siring man pighagad kan ahensya sa mga otoridad sa China na pangatamanan ang kamugtakan kan mga Pilipinong nakakulong asin tulos na ipaalam sa Philippine Foreign Service Post ang sa inang pagkakadeteniya. Sigon sa DFA, susug ini sa Vienna Convention on Consular Relation as in 2013 Philippines sa China Consular Agreement. Nagkoordinar na ang DFA sa Philippine Embassy sa Beijing as in sa mga Philippine Consulate General sa China para maaraman ang eksaktong numero kan mga inarestara na Pilipino as in na rason kung nas kan sa likod kan sa inang pagkakapreso. Pig-ugid naman kan ahensya kung nasunod ang legal as in consular procedure sa pag-aresto kan mga Pilipino. Ipinahayag kan Malacanang na bako perming pareho ang katotohanan ang mga numerong nagluluwas sa survey. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro sa press briefing na may mga pagkakataon na ang numero nagpapareho sa katotohanan pero may mga pagkakataon na ang numero na nagre-reflect sa katotohanan. Sinabi ni Castro matapos magluwas sa survey kan Social Weather Station o SWS na ginibukan Hunyo sagod 29 na 42% kan mga nasa tamang edad na Pilipino unsatisfied sa performance kan gobyerno, 40% ang dai na uugma, mantang 17% ang undecided. Apisar kan pag-itaas kang ratings, sinabi ni Castro na mantinidong nakatutok si Presidente Bongbong Marcos Jr. asinan sa iyang administrasyon sa implementasyon kan mga programa para masimbagan ang mga pangangaipo kan mga Pilipino. Makusog na ipapautob kan Philippine National Police o PNP ang pagbantay kontra sa mga nag-aaprobetsar sa presyo ng mga barakalon asin ang mga matago nin supply kan mga produktong agrikultural kasunod kan namamatayan na rahota nin panahon sa nasyon. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na imamantinir kan PNP ang istrikto kaining zero tolerance kontra sa mga individual na nababaloon na mapalangkaw nin presyo kan mga barakalon. Sinabi niyang makikipag-koordinar ang lokal na unit kan pulisya sa mga katakod kaining ahensya kan gobyerno para man sa mga report nin overpricing, hoarding asin profiteering. Nangapudan si Nartates sa mga nagpapabakal na gibuhon nindang patas ang presyo asin makaustisya mantang nagre-recover pa ang komunidad na naafektaran ka na sabing raot nin panahon. Inagad man ni Nartates sa publiko na i-report sa otoridad in kaso magkaigwan ng overpricing o anuman na irregularidad may kinaaraman na digdi. Ultimong detalles kan mga barata sa lado nasyonal, inako ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno na mundo ini sa pangralakawan
para lang kawan nin boses sa impeachment court dahil sa posibleng makaapekto ini sa mga hoben, pang mga abogado asin maging mga law student. Ginaibo kan kongresista ang payag kasunod kan pasimbagan ni na private prosecutor Attorney Lorna Kapunan asin Attorney Christine Ferrer kung sa inaobserbaran kan publiko ang pirming pag-itaas kan presidente o kan boses kan abogado kan vice-presidente na si Sara Duterte asin da ipigrarespeto ang witness na piga cross-examine. Sigon sa kongresista na sobra sa 30 taon na kaini bilang litigator, maski magkaralaban makusog na piga susunod kan mga abogado an ambos lados an court decorum as in proper court behavior. Ipinaliwanag kan kongresista na parte kan prosecution team na ang pinaka-essence kan court decorum iyo ang respeto ako unsa na sa judge kundi maging sa kalaban o bako usa na sa judge kundi maging sa kalaban na abogado asin mga witnesses. Bako sekreto sa karaman kan gabos na apwera sa halangkaw na boses ni Ferrer dai kay ni pigpapatapos na pagsimbag kan witness sa prosecution ni Sailin May del Campo, auditor kan Commission on Audit o COA kan piga cross-examine niya ini. Barata sa ibang nasyon, nagtangro ang Ukraine sa Russia nin para mientras na tigil putukan o ceasefire sa mga sibilyan na target sa Black Sea matapos magdakol ang mga pag-atake sa barko asin pantalan na pigagamit sa pag-export kan mga produktong agrikultural kan nasyon. Ipinadara kan Kiev ang tangro sa pagikan sarong third party kung sa inagahalat panin kasimbagan gikan sa Moscow. Parehong piga-akusaran kan Russia asin Ukraine ang lambang saro nin pag-atake sa mga barkong pigagamit kan sa ilang mga export na pag-araman nagkaperang shipping companies na ang naglilikay sa pag-agi ka sa Odessa na piga ko konsiderar na importanteng sentro kan grain exports kan Ukraine. Mientras sa napiritan na suspenderon kan Russia ang operasyon sa tulong terminal sa Black Seaport kan Novorossiysk matapos na atakihon kan Ukraine na pwedeng maapektuhan sa grain export kan Moscow. Sinabi man ni Russian Deputy Foreign Minister na si Alexander Grushko na wala pa silang nareresibin na formal na kahagadan para sa ceasefire sa Black Sea. Barata sa lado nin Karawa to Sports, nag-abot na sa Manila ang 4-time NBA All-Star as in Minnesota Timberwolves star na si Anthony Edwards para sa serye kan engagement kunya na weekend. Ipigiras kan sarong brand na ang mga retrato ni Edwards kay bahan ang nagkaperang Filipino content creators na kapandok kan mga NBA players. Tampok sa iyang pagbisita ang Believe That Tour Fan Fest nagigibon sa Agosto 15 sa Bonifacio Global City o BGC. Libre asin bukas sa publiko ang event sa 5th Avenue at C1 Park. Parte man kan aktibidad ang Believe That Challenge sarong nationwide one-on-one basketball tournament may oportunidad na manggana asin mayulian 100,000 pesos asin makaresibi mismo kay Edward kan championship crown. Si Edward 24 anyos naging first overall pick kan 2020 NBA draft. 2 beses man siyang napabilang sa All-NBA second team, naging 2026 NBA All-Star Game MVP asin nanggana sa Olympic gold medal kaibahan ang Team USA sa 2024 Paris Olympics. Naimbento kan Carapad na kumpanya ang sarong machine na kayang makagibonin kape gamit ang paros. Ang Cara Water nakakagibo nin 13 tasa nin kape gamit ang atmospheric humidity. Ang machine ay may ultraviolet filter, tanganing malinigan ang tubig hali sa humidity asin nagagamit nin plant-based coffee pods. Ang machine mababakal sa kantidad na $299 o kapareho nin 16,926 pesos. Istoryang naiiba.
Sarong high school sa Texas, USA, ang ipinag-oktaba ang graduation ceremony matapos na dai makapasar ang kadaklan sa mga grade 12 students. Sa 33 na grade 12 na estudyante sa Marlin High School sa Marlin Falls County, Texas, 5 sana sa mga ini ang nakaresibinin pasadong grado makatapos o para makatapos nin high school. Sa payakan superintendent kan eskwelahan, ipinag-oktaba para mientras ang graduation ceremony dahil sa 85% kan mga estudyante ang hababaan grades as in kulang-kulang ang attendance sa klase. Saro sa mga nahihiling kan mga opisyales kan eskwelahan dahilan kan insidente kan ang pag-absent kan mga estudyante sa indang mga klase. Tanganing masimbagan ini, giniboy ng 4 na aldaw na sanaan klase kan mga estudyante kada semana. Ngunyan na aldaw, Agosto 14 kan taon 1835 kanamundag si Jacinto Zamora saro sa tulong martir na padi sa Gumburza sa Pandakan, Manila. Pinangaturugan o pangaturugan ni Father Zamora na maging padi ipon kan pagkaaki kaya naabot ni ini. Pinamayuhan niya ang kampanya laban sa mga abusado nga Spanish friars asin pinaglaban ng pantay na derechos sa mga kapadian. Nahiling asin na eksperyensya niya ang bako umarhay na pagtrato kan mga Spanish friars sa mga Pilipinong padi na ibinalyo sa Manila. Kan mga masunod na bulan, pinamayuhan na Gumburza ang kampanya laban sa mapang-abusong mga padi. Nadagit ang mga prailing Espanyol sa tulong padi asin pinag-isipan ninsarong plano tanganing makabalos. Pakatapos kay nisindaan inakusaranin pagkikipagkoordinar sa mga rebelde na mayo sa pag-aalsa sa Cavite, inaristar, kinulong asin ginadan gamit ang garote kan Pebrero 17 taon 1872. Asin yan ang mga detalyes, kabilugan kan mga detalyes kan mga Drakulang Bareta na pinagtarabangan ay surat dyan sa samuyang DCGB News Bureau. Sa pangaran kan mga nagsurat kan Bareta, ang samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz, si Nicole Ann Gloriani, asin si Ate Jenny Balyaran. Asa kuyang nakaibanan sa Rado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sinong naging tagapagbareta ang una na pagkahapon. Ako po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay, marhay na pagkaudto. Sa indong nadangog, ang mga Drakulang Bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 2.